chi ar y pryd efo rhyw fath o ddelwedd fo chi chydig yn pole-faced felly? Beth yn gwenu ar y llwyfan ac yn gwisgo du. Ti'n disgwyl fi fynd ar stage a chwerthin a jocio. Os ti'n mynd ar stage, mae dy image di newid o bod off stage. Ti'n mynd ar stage, ti'n performio rhywun dys. Dwi'n meddwl hefyd, lot o amser, da ni'n ganolbwyntio beth da ni'n neud hefyd a trio. Ti ddim just yn mynd trwy'r motions o chwarae can, ti'n actually teimlo'r can pryd ti'n chwarae fo. So, os o'n i'n chwarae rhywbeth really drist neu really aggressive neu rhywbeth a gwenu a phobl, mae'n edrych yn hollol ridiculous yn di. Dydy, ti'n fo? Dy ddim fatha club act. Hobio am yna'n byd, ni'n meddwl sy'n ni'n medru, bod boblogaidd yna fo, jyst, beth i'n neud oedd yna, fel mae pawb arall yn neud hobi. A nath o jyst, fel bobl yn licio ni, so nath ni gael ymlaen neud o. Oeddech chdi, Mark, yn disgwyl, os o'r peth yn para cyhyd? Pam? Pam, cos o'n i wedi deud fi hyn, swn i'n meddwl bod mewn un band, swn i'n flitio rownd efo loads o bands a newid bands a this and that. So o'n i'n meddwl, this is the one band I'm going to be in. Ti'n meddwl? Da chi'n di neidio ar unrhyw bandwagons o gwbl yna, ddo? Na. Dwi'n meddwl, da ni wedi consciously trio peidio wneud yna, cos mae mor cheap ti'n gweld loads o bands a maen nhw'n newid efo'r trend, a di ddim yn cytio na chdi, di o'n sincere iawn, teg at yr audience, ti'n gadael yr ôl na chdi. Dwi'n coelio mewn fatha symud ymlaen, ond dwi'n coelio efo fatha cadw lot o beth yn y gorffennol, just fatha adio iddo fo yn lle cymryd o'i ffwr a newid o'n hollol, Ti'n just yn neud single, ti'n just yn neud y ddau. A os ti'n gorfod meddwl am 6 gan, mae rhaid ti'n neud loads mwy o waith cyn mynd mewn. A ar y pryd, o'n i ddim yn trio sgwennu stuff yn y studio, really. O'n i just yn mynd yna efo cyneuon i gyd i cael ei rehearsio. A wedyn, roedd pethau newid a pethau'n digwydd i'r cyneuon. Ond gymaru hwnna efo beth ni wedi wneud efo'r album, da ni wedi sgwennu actually yn y studio a dyna be nath ni ddechrau wneud, really. Oedd yna'n datblygiad fwy i fi, na unrhyw beth arall. Mae lot mwy o hwyl actually wneud o yn y studio. A just cael rhyw fath o rough guides a pethau, cyn ti'n mynd mewn. A wedyn gweithio yn y studio. Sa'n nice i just cael couple o misoedd yn y studio, pob blwyddyn. So yna'n briliant. Ceisio esbonio hyn, ti'r hanner ffrind, ond di'r geiriau ddim. I fod yn onest, mae cael y sŵn beth ti isio yn union fel mae o, yn bach fatha trio ffindio pen draw enfus, nid i byth ffindio fo, cos bob tro ti'n gael y sŵn o ti isio, mae yna deud mis ti pasio, ti di ffindio sŵn arall ti isio gael o'n debyg i, yn dy ben o. Llawenydd heb ddiwedd oedd yn newid eto. Diolch yn lightweight, ond mae o'n acoustic iawn, Mark. So ti'n cytuno? A eto oedd hyn yn fwriadol. Dwi'n gwybod sy'n acoustic, mae'n fwy stripped down. Dwi'n meddwl mae bob record, dwi'n meddwl nath ni ddechrau efo lot o production, a mae bob record wedyn wedi bod yn mwy a mwy stripped down, bass yn i'n gwybod yn acoustic. Mae'r sain ar y record o, mae yn stripped down, so I suppose mae rhywun yn gallu clywed
fatha mwy o band fel fatha bod yn fyw neu rhywbeth, ti'n Mae'n eitha tebyg heblaw couple acoustic guitars a dim bach o percussion alla. Ond, mae'n really stripped down, so ti'n gallu clywed y band, sort of, fatha y parts i gyd, like. Ond, dwi'n meddwl fod o'n... Mae'n swnio fel ni ar y pryd, so. Pan dwi'n sgwennu, dwi jyst yn gael lanes yn dod i'n mhen, dwi'n sgwennu nhw lawr, organisio nhw, a wedyn dwi'n meddwl am y meaning wedyn, tu ôl i'r peth i gyd. Fatha gen bob couplet rhyw fath o meaning. Ond fatha dwi'n sylweddoli beth o gan amdan nes i mi gwblhau o. A weithiau dwi'n am santio mis wedyn, ti'n Ond ti'n ffeindio fo'n haws yn neud o dyddi yma? Mwy o'n byd sy'n ymarfer. Ar y cychwyn oedd o fatha, 3 munud o rant, a na lot o weiddi a beth fel un yn y cneuon cynnar felly. Ac wedyn ti wedi mynd yn fwy fatha barddonol mewn ffordd dros y blynyddoedd. Bardd, di o'n de? Wel, mae Mark yn bardd. Os oes o rwy'n eisiau clywed, mae Mark yn sgwennu llyfr efo ei waith yn efo i gyd. Dwi wedi nath o ddanas i fi nos yn o blaen. So, os da chi eisiau prynu llyfr efo gwaith Mark, mae yna. Bydd o'n siopa adolyg fydd, Mark? No.